Ilimiket na suline panbantay diin ka matanawan isuti kay kayat ko nga pagyanan na isuti na kaiyanakan when agpaisungan o agbiyahe kami aglagto agtaltag dilugan mi masapul na piksa ti makina natut ti sangat nga kalsada ipagnaan ket dadungalik kao gobyerno umay kayo kat tumulong sama sulbar ti dawat mi problema mi umayo kuma aksyonan dakhan at kiti panagyaman mi opisyales nga agserserbi adagiti ado nga sakripisyo mangitumpal ka nagpirok iti pundo kalsada umaket pumintas tapnuin kami met mapatas ti agbiyahe naginawa ken nakarelax hay saan kumamet nga agrigrigat ngem adamat kiti sa kabasi panagduras ka po agsangpet nga project pantayan tapno saan nga makupit taday to'y ket pagsayaatan no adda ti maobra nga libre at damat timpuyog ti umili uray no awan ti tangdan mi at ti tinulong kami matlatta isunga uray at pumanaw at dantutiin na pagsublian tamayat nga talaga dito'y ayan mi uray no kunada nga adayo hanayon nga ibagani nanang ko anak ko tim ko maliplipatan uray no sa dinut pakadanuna lagi pen to'y lugar ang nagkapuam lagi pen to'y lugar ang nagkapuam.
buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas o gintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay bibigyang pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas o gintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka, paggalak ang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas o gintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. O naranya ka bulan, un-unoy ko indingan, dayta naslag na silaw mo, di mo kad ipaida. O naranya ka bulan, sangsangit ko indingan, tu'y nasip nga talubong ko, ikakat silawan, tapno jak mayawawan. Nuwin ka naglipaten, karim kanyak nagkibusen, samsam itok ni patay, o bulan kat aklunen, nang laylayan di ayat, kakad palas bangen,
silawan tapno tsak mayawan. Knowing ka ng lipaten karim kanyak nakibusen samsam itot ni patay o bulan kat aklunem nang laylayan ni ayat in kakat palasbangen un-unoy ko darasang ay ikadan. Knowing ka ng lipaten karim kanyak nakibusen samsam itot ni patay o bulan kat aklunem nang laylayan ni ayat in kakat palasbangen un-unoy ko darasang ay ikadan. Gapo iti kinaluklukok inuy uyaw ko ti Diyos Apo. Hunak nga wanti amuna ng parswaan na itimula. Tanong itakchay karabasa nagdakkel ti bunga na. Ngamno kitam ti puon na anyan ti kabasit na. Tinalayaw ko iti mangga nagpasit ti bunga na. Ngamno kitam ti puon na sobrat kinadakkel na. Kamali ti Diyos Apo ng parswaan na itimula. Dapat kumadyay karabasa isut imbong at ti mangga. Jay mangga kumat bunga ti karabasa. At damay sa nga malem at daat jay punti mangga. Natin nagtibungan na tuy ulok sinentro na. Nasilawan panunot ko nakita tilaing ti Apo. Dagos nga nagbabawi ak iti uyaw nga imban paga. When pudno kayam niya po Diyos ti kalaingan. Tano kumadyay karabasa isut imbong at ti mangga. Sigurado to'y ulok binurak na. Narigat gayam no maminsan ti tao nga pilosopo. Tagaputi kinalaing mo babawi maudin to. Ni Apo Diyos ti mapagtalkan isu kumat pagkamangan. Uray adda ti basul mo ay ayatan nakalata. When pudno kayam niya po Diyos ti kalaingan. Tano kumadyay karabasa isut imbong at ti mangga.
iniris na. Saan na bareng-bareng ako man amat pagtaengan, ama apagsanggiran ken pagkamangan. No kamang ti pamilya ti mariribukan, isut inka asitgan pariko maagasan. Adik iti pagtaengan, isuti pagwadan, pamilya di nabaybayan. Bumangon iti parpagbangon, ipaayna't masapul agbiro daraon. Adamat tay daduma mangged na dumaduma, umadayo iti pamilya tapno guminawa. Bannog ti ipturanda ayat dala ama itedda, napintas biag ti patpat ganda kan masakbayan da. Isuwa di tay gundawayan, ti kinaanus da hintay kiti tulungan. Nang runa numataengan da, isudat aywanan anus dat subalitan. Mukamang ti pamilya ti mariribukan, isut inka asitgan parigot maagasan. Adik iti pagtangan, isuti pagwadan, pamilya di nabaybayan. Bumangon iti parparbangon, ipaayna't masapul agbiro daraon. Isuwa di tay gundawayan, ti kinaanus da intay kiti tulungan. Nang runa numataengan da, isudat aywanan anus da subalitan. Bumangon dayti parparbangon, ipaaydat masapul agbiro daraon ni tata.
adu nga sa lutsod umapay panunot ko apay dumteng liday panagtuog daytoy pusok jak maawatan dusa wenno pandugo gamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalatak at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa gamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulno ngamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba at darag sa kalpasan panagsagaba iti panagtultuloy mo nga agbibiyak adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takas ta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mamtulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay
awan ken ka. Di makit kita nga adda ti datuma, agtalak ka kuma iti kapaulam nga inted niya po Diyos kaniyam. Naduma-duma ti panubok nga dumten, ngem aganos ka nga awan ti sidirem, di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunutem latanga adat mang tulong ken ka. Ti Diyos di na itulok nga dumten ken ka. Problema nga saan mo akaya, problema nga saan mo akaya. Sabi alid ng po suta inpan kajanta minta kawasyam siya ili ayun tuba singamat ng alid tangida tamu in ping ping syua isikat pengakses makanmu niing katulad ingka paun sabi paladon sepi nahabay may nangisi syanda inaskam jamaki am tason sikam nahuli nakata dinakam idak na ni may uuwafan. Sabi alid ng po sutano pasyalang tahan aspulen muak alini ungu tan petang alin arakuk mo idi man pakadahan seskerentahan nam idi waraketan malam dinipkan mulai tulaganta
may nangisi at ako masyan inunan sisa daan nunta tahaet usyanda inaskan jamaki am tason sikan nahuli na kita dinakhan idak na ni may uuwafan kumusta aletan ngata astetun kebebayag mula safan kuma tesyat saka asang tu salun at ka ay shibali mangusun sikak ang kinata na'y duwama unasan ko bangat isayang nuhama na may nangisana paon sabi palaton sapi hapay may nangisi at ako masyan inunan sisa daan nunta tahaet asyanda inaskan jamaki am tason sikan nahuli na kita dinakhan idak na ni may uuwafan nahuli na kita dinakhan idak na ni may uuwafan dispensaren adingku daytoy kinansyonko daytoy kinansyonko nagaputi karabukupko kitaman adingko daytoy sabah nagaduti sinapad na kasjay ading ti kaaduna partidos ko nga sumangbay ken ka
Itaman ading ko daytoy bunen, no asaem nakatatadem. Kasjay ading di katadem na, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo nakalaglag-da. Kasjay ading di kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo nakalaglag-da. Kasjay ading di kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kapsat ko itibiyag mo, ti mamnayen, ti ayak mo ti apo. Impasnet mo maten ti trabaho, sak paminsan kan nga umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, nga mangibingay ti ayat iti apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo, ti talentong nga inted na
din kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim day didamo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim day didamo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo rumekta ka nga agserbi iti apo waras mo't panakitam kitaman tiaglawlaw adu nga tao makong da nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayon nga magmangeda ngemawan ti tiyempo da paano pa'y nagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagang ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y nagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet
biyak mo, kahit saan mo ako pa. Agriin ka, agriin ka, agriin ka, agriin ka. Makita kapsat ko itibiyag mo, ti mamnayen ti ayak mo ti apo. Impasnet mo maten ti trabaho, sak paminsan kan na umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, nga mangibingay ti ayat iti apo. Binay ang nga naglabas iti tiyempo, ti talentong nga inted na impukot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tariga kay nangabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Katin karim ti sawana iti apo, nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na
kalpasan, numaminsan ket kadismayan, isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya, agtuloy kalata, takas ta nga talaga, tibiyag dito'y daga, at talagta umay nga pagkamalyam, ngem saan nga isuti ka upayan. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod hamlata, adat mang tulong ken ka, di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka. Problema nga saan mo akaya, di ka maupay nuawan ken ka, di makikita nga dati datuma, agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang. Naduma-duma ti panubok nga dumten, ngem aganos ka nga awan ti sidirem, di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di ka maupay when nagtuloy ka, panunod lata, adat mang tulong ken ka, di Diyos di na itulog nga dumten ken ka. Problema nga saan mo akaya, problema nga saan mo akaya. Sumangutay sadya'y pangukuman, at dantut panagsenay, kadagiti managbasol at sangit dagapo, tadi mula imbaga ni Jesus. May sa pamalakan undas mangyaside, kadagiti managbaso, wapuna ipadamagyo kadagiti tao, ani Jesus ti mangin salakan. Isut aya, inaldaw masabat na among met anapukawa, ngam di mula imbaga ni Jesus. O iwanak tayo katagiti tao ni Jesus, di mangisalak
ka tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment ana pukawa ngambi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment ana pukawa ngambi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus iti tunggal aldaw iti panagbiag ko adu nga saludsod umapay panunot ko apay dumteng liday panagtuog daytoy pusok jak maawatan dusa wenno panubo gamti di Dios si bibiyag awanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwa iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa ngamti kari di Dios si bibiyag awanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbat ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulnog ngamti kari ti Dios si bibiyag awanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba
ragsak kalpasan panagsagapan. Pamatiken ayan kapapatgan, isuti pasapulan, intay ngarud aywanan, tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, pamati kapapatgan, isuti kang runaan, gatno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. May sanga kapsat ti inak nakita, as daunay kinarekta na nga agserbi ti na marswa. Ngem dimten ti padas, suot ti panagbiag na, bigla na limamiis ti pamati na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, gatno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. Katday di kapsat nga limamiis ti pamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagan na sa naintararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, gatno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. Pamatim aywanan sa limet-metan. Panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na, jak man maawatan tuyrik na, luluwak agarubos
Diya kamuti papana sa tino ti ayan ko. Diyos ko, tulungan na nasip ngeta dalan ko. Umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan. O apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno namay adda ka nga mangtartarabay. O apo, denggem dagiti araraw ko, di nakbaybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O apo, agyaman na adda ka nga mangtartarabay. O apo, pakawanan na kadagiti nakurangan. Agyaman na ko apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman na ako apo, iti ayat mo nga di agsarday. Lugar anakaskas daaw asyudan, sakbay anakatengak idiyada simabat ngaranyak, nga isuti sinursurut ku alawat. Tapno makita ti pagnaan, nuwen pudno anagmayat, adu akita ti makaparasa ken dagiti tumatayab, niliwliwadak payat iti panagna kinangkantanda
daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus. Kas may nga karnero, agsapsapul na lang tungaruot, ken sapulan natay nadalus nga ubo. Kasta't panagserbi kini Apo Diyos, wen putno ang nagmayat. Adu akita di makaparagsa, ken dagiti tumatayan. Niliwliwadak kayat iti panagna, kinangkantanda. Wen putno ang nagmayat, adu akita ti makaparagsa, ken dagiti tumatayan. Niliwliwadak payat iti panagna,